Witam wszystkich, to jest Hard 16 Challenge. Zapraszam was do zabawy, a nominacja będzie potem. Słuchajcie tego. Jedziemy z tym, skurwysyny. Chciałeś Hot 16? Skurczysynu masz. Będę napierdalał, aż ból będzie ci skakał. Blaga style, napędzamy ten mechanizm tutaj tak. Oko oklapnięte, mur za plecami mam. Wielka chmura leci tak, widzisz ją kilometrami. Prosto z Big Book Studio wypierdalam tłuste gówno. Choć staż mam króciutki man. Do przodu gnam, nie jestem hip-hop star. Bardziej wolę underground, yo. Tłusty beat porusza mną, ziom. Już będę do tego pnął. Jak John Lennon rozpierdalam ją. W sercu, w żyłach muza na 100. Możesz nazwać mnie tu raston. Kopci całe miasto. Wszyscy dookoła palą z kuna, sam to zobacz. Mamy tutaj bitu stos, na co dzień mogę robić to. Piszę wersy prawą ręką, lewą popijam sobie bro. Mam nastup już na 100 pro i nie zatrzyma mnie żaden łop. Kocham robić to dodaje mi ten ziom. Nakręciłem się tutaj jak pierdolona kapta ręka. Nie mogę zatrzymać swojego słowotoku, teraz brak. Ty mordą chłap, ty mordą padnie, to nie obchodzi wcale brak. Napierdalam wersy, jestem kurwa coraz lepszy. Yo, nominuję 3 dobrych chłopaków. Pierwszy z nich jest Siedek, drugi Kłaku i trzeci Ludi. Mam nadzieję, że to do was dojdzie. Trzymajcie się chłopaki, pozdrawiam serdecznie, elo.